tini o jaga o Patni o nwng chubana hinwi phaijak sir, bongni bagwi bahai rok yapri naharna hinwi uansukha? Belai khe hambai, tini chwng oro ang hotati khwnagwi ano chini Bipul Debbarma, chini TSF ni leader, bo ano khobor rwkha. Chini Patni kami o kaisa chini khwk, chini borok bo hothat khe thwi thangkha. Tabuk chini borokni bwrwi masa tei chwla masa tongo. Boni buma bupha kwrwi kha. Buma to agini thwi kha. Boni ulo bupha thwi thangkha. Abo khwnagwi ang belai khe kha riyok kha. Chini chwraini bumung Jimen Debbarma, bo 6 bosor. Tei boni bibijwk khe Balari Debbarma, bo khe 11 bosor. Borok Patni parani. Borokni kebo kwrwi kha, boni buma bupha thwi thangkha. Boni borok belai khe osohai. Obono khwnagwi ang borokno chubana bagwi chesta khai tongo. Ang kisa borokno chubakha. Tei borokno borokni bobisot, specially borokni sikha, borok nangwi tongo. Tak borok borokni kaka bai tongo. Borokni kaka bo haino aswk chukya. Ang uansukha borokno wngkha khe Eklavya school chini tongo. Eklavya school o bibijwk hwnkhe class 5 o porego, buphai hwnkhe poreya kho. Bibijwkno masa phano ang chesta khainai jate Eklavya school o abo free education aro dana bagwi ang chesta khlainai. Hai khe bo chwng salai tongo, boni takhuk bukhuk rok salai tongo. Hwnkhe bo borok je subida, onar ashram mo derok mano abo chesta khai tongo. Boni bagwi ang tini belai kha riyokjak, tini omo hai chini Patni elaka o chini takhuk kwnwi buma bupha kwrwi, chwng borok naikrima khlainai. Hwnkhe ang joto sombo chesta khlainai jate bibijwkno okrano bo ta class 5 o porwi tongo, bono Eklavya school o dama khe ang danai. Aino bo tongo, chini Eklavya ni guideline bo tongo je, jekunu borok buma bupha kwrwi hwnkhe borokno chwng first preference ma rwnai. Abo ang salainai, chini director bo salainai, salaiwi, bibijwkno masa phano ang kaisa class 5 o bono borti khaina bagwi chesta khlainai. Hwnkhe uansugwi tongo borokni bobisot to ang khnakha borok belai khe talented, bibijwk to belai khe Ingraji bo mano, Kokborok mano, Khasi mano, Hindi mano, omo hai khe ang khnakha. Belai khe talented bwrwi, chwng bono naiknima khainai. Tei chini sorkar torof theke je mansak chwng bono chubanai. Hambai. Hwnkhe sir, bongni higher education rokni bagwi hwnkhe bahai rok uansukha, mane borok 12 pass wngnai jabolo. Class 5 se porwi tongo, chini Balari Debbarma. Bo to class 5 porwi tongo. Buphai wngkha school thangya kho. Hwnkhe bises tabuk borokni ang khnakha borokni document rok aswk kaham kwrwi, thik wngya kho. Bono Aadhaar card rok ma khlainai. Hwnkhe tabuk borokni guardian je tongnai rok boni kaka rokno sanai. Puila swkang borok document thik khaikha hwnkhe borokno chwng Eklavya school o borti khe rinai.